di dunia sayang indah saja sayangnya bunuh ada walau kabar hatinya merah bola badan maran bola kata menolak sayang juga mulai banyaklah sayang di dunia sayang indah saja sayangnya bunuh walau kabar hatinya merah badan maran bola bunuhnya sayang juga Angin dia, angin dia. Lain pula oleh sayangnya bini, sayangkan surat kaki kopi lain. Aikan bi indah damalin sadonyo bini, bola dalam satu cinta terjadi. Pemelamu. Alai dalam saratu cici hati matang ni tangan malale amagale pokok anak makan tangga disimpang hujan jawabannya tukang ojek urang imbauan pegawai denai di PHK ijazah lain ditolak orang dia mau dia denai jonda badan dele kalau jauh ada kecil panompa saya badan dele kalau jauh ada kesalah wa idula alana ya si jana mudo galila pinggang tinggal tinjor meladi tidak bola mandado pikir kita to siapa tania itu kan oje Kantua. Selamat datang kembali di channel YouTube Panah Arjuna Official Channel yang mengembangkan kesenian tradisi Minang Salawaik Dulang oleh Sabri Wassalam. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Jadi, bukit dia nyawa, itu tidak ada orang tua aku kemarin. Sini tambah nyelang pasu je. Oh, boleh dia. Nih, kita kan pedang.
Oh,
laku di dunia oi nana iyo sase bukan mana nyoba lai kaji korika malaikat tanyonyo ai amal ibadah amma makai kolai makai tapi kau indah oleh siapa tanya oleh siapa jawab laika tomarosi orang aluma sayang dikubur oleh indah bamisna do orang malaikat datang mana awak bumi tanyonyo baikkan kita dengan bukan wanita bukan kemudian itu warna bioga hati tanyo malaikat itu siapa Tuhan kamu siapa imam kamu Pangulu kamu lagi sanolan si jahil omanya sadiri sangat Tuhan apa doa suruhan Allah indah biduri awak bagoe sakanda hati asyara suruh dengan wujud amat biasa ditahai pandai membezokan ala sedikit adalah ketinggalan sarai rukunnya indah dibawakan ladebam macam mato di tangan yang dibuat awak mana buakan indah ditangkap sudah lama nerangkan 6,000 beratu iyo 60 ala sekian banyaknya oleh cuba katakan laka menjadi baban ladi oman la Islam atau narasabah lada bukan dilarang ala mengaji torika ala mengaji itu kok lain bagi sarai lada mama kain kok lain lai pagi di gambar pagi di lipet banyak kan umat di zaman begini itu ala banyak lai pagi tinggi ala tinggi pakaian si ari awak lanya to ala de baiman nipi utang la banyak ala de balam bilang asantan olai bulia la di bayanan do piti asadan ora to la babia ia nabi soal la bangajian sekian di bari
nan putih tadi. Di dunia saya sayangnya bunuh ada walau kabah hatinya merah bola badan maran dolan kata mengenal sayang juga lai banyaklah sayang di dunia saya minta sarankan sayangnya bunuh walau kabah hatinya merah badan maran dolan bundonya sayang juga lain puluh sayangnya itu sama lain manang disayang lekati kau tulang tato tulang malah dikandung badan tabuang ada habis tolong hilang laja so tulang malah malah badan tabuang Angin dia. Angin dia. Lain pula oleh sayangnya bini sayangkan surat kaki kompiti lain kaki indah damalin sadonya bini bola dalam satu cinta jadi Pemain labu. Alai dalam satu di hati iyo tolong saudara tanya soalai pengaji yang ngajukinan gue yo samintaro asykian iyo nanda ulu dari Kamila dan Badu dari Pangala Arjuna Rekon terakhir itu. Salam bang. Mulai pada itu nana labas sampuan dejo. Dejo mitala desa buan kaki pabadan kami nambadu. Ande tanari mulai kasih banyak kami ucapkan terima syukur. Manoio larikanku. Nana samu kau nana curito. Dalam kisah datang dari saruaso sasuayo kami patamina karena donan dulunan bemana to ane nalai sampai nalai sekarang insyaallah lai bapa kaidu ode nasa kali debatamu mencari malai rasul ai kado kali nan debatamu mencari sana dengan saudara latigo panyo nambah silawa lapan tui dia suabata jo tapi kami yo ay pangadi alalay kami yo malamanangko tapi nanu salah denu kawan kakami bade ko salah tarimo kaya nowe tanyo nande batanyo lapakayan tukang lay churito imadunan niyo ay masilawat tanyo batanyo la pasti ado kalawanan ni tanan le batanyo tantu na ado pulo seronyo tanyo malanan si hadiri batang gayo molanan siyo siyo apalagi iyo nantuwo tuwo itu bananan dinantinyo masa iyo ay pangadian iyo ay dekan kanitanyo pangadian urang ay tasao pangadian urang ay tuwo denalay tangalala na banay niyo denalay punitanyo masaan na tubuan na nalo denalay kanitanyo denalayo at tamaya sa kita denalay na mo ay delainyo delayo at tamalo ko nyawanan niyo nan mula at sembunyo karagoyo memang ladenyo nyawa kan lai ado ay pado kito janyawanan niyo ay kato urang janyawanan kuno ay kato kito ditantang yon denalay na nyo nyawa
kami tanyo Sampai dunia nanti tiup karena batang itu buat kita Dimana nanti adanya nyawa dahulu ayah karena tarasio Aiko ado iyo nande ba alam mapoe de namonyo Aiko ado iyo nyode ba alasan bagaimana dalilnya de mengato Aikio nan leba itu kami de mana masang tanyo Tolonglah jawab iyo de kamila de batanyo Ayo norelah hati onde leman jawab batanyo Sabari ai jaga cila sanit ya de dalai jaga Ketik mana ketik? Ketik mana? Yo. Iyo jori amade nan lamo Ira malata panuli iyo ai kola monyo Ira perjuangan di tahun yang ke-65 Sama Sony Amoyang mausia penjajahan bulan lo Nyo itu antara Jepang dan bulan do Adini tahun itu memang di tahun yang kedua Sama solatnya itu musim bana rambut nande karibo Sirawayo pantalawa Spanyol namo kutiangnya Sama so kereta api lebat kok kanderumio Sama so pesawat tempur palapa sama nyambaliangnya Sama so kereta api masih palu puah juo dindiangnya Aropati momagoda ale ale bude Aropati momagoda tekalu alu tiboe Abara palamea di negara ale ale bude Bayana palamera di negara ale ale putih Onde Sudena hota pedo tulang do ambe gogei Nasin natina mana godang inang dolang dogei Horas baik kira malah berjuang nadi Nanam bela putu alimo Sama sodaniyo ay penjajahan Den nalay Japanan lay jobalando Ada kioni salah kini virus corona majajah pulau Memayo de tanah virus banala sampai la de kanan mano Iyo ina laba aba Adita jadi apo malam lalu iyo Adelayo salam kina malam midigin macinta raso Asopayo jangan dengan tua dihibur pinotola dimoko Nasanang la jawaban nasa jadi dalam dado lagu pira arjun nato kang moje lagi torao Sekarang iyo tisiko banyak tukang ojek pulau Olah batang ni tangan malale amagale poko ala tamakan Tangga di simpang hujan tua palme Tukang ojek urang imbauan Pegawai dan di PHK Ijazah laila ditulah orang Dia mau dia dan Honda Bawa dah ke
kaluang jauh ada kecai panompa. Aisan saya badan den dekan tuang jauh ada ke salawai dulang. Alana ya si dan mudo galila pinggang tinggal tinjor melagi pija bola mandado Pikir kita tak to siya mana. tania ho. Hai tu kan oje. Ibu di rumah kan langkang danga bini suara gada. Lampang rumah tanggo cinta bareng siapa nana kaum cang. Itu kau oje. Hai tu kan oje. Badan di tangan malale, manggale pokok dan tamakan. Tangan di simpang hujan Jangan tuang. Jangan tuang. Buka oje bulan himbawa. Anak ini mau dia tenai jonda, jauh ada ke cari bawang. Kosan saya badan dengan kandungan jauh ada kemalayan ini orang. Lana ya si dan muda kali pinjam di kali kinya. Tidak bola menado pikir kacau talak kau siapa nak dunia ho. Hati bodi rumah tanah serang ular gadi jopini urang rumah tanggo cantik parena siapa nak daun cang. Tukang oje. Ojo lagu nari nomi nang atire arjun nang atun parajo. Kami barila di muko dan basamo. Tuala jo tambah la paragi halla perari sajo. Nilai pasang nangatilai pasaju dalam dago. Banyak ala de bantu nyoranca lura jo putih bata tuawa. Laku saruku alam palawa. Macalian hitam kali. Yola. Langsung nyota pikir. Nyaki jo nyorayu nyomu alanya mandake. Nyomu jelas kudo bakile. Padi abiso di tangwa asal ada penai sama dunyo. Madu abi ala taba. Amaceli araga dipende, langsung nyota pike. Ayo ke main kita nyora jual nyora no bumbu joko pi kurang angin. Dia bisa dengar wasura.
cinta batas sayang di bulan saya menempuh diri tumpuan sasa kanen surah ini kau adik man yang bandingkan hidup sama jauh orang tua kasih tak curah sepanjang jalan aku diminta dapat sadonyo Mampu Amina, 10 minit. minta dapat sadonyo ayo di hujan di awan barat ayo di cawan nampak curahkan cara hijau talak nan ada minta ragam dunia nan batu ruikan ada naik kalai matarajo ada naik kalai bangsaho jadikan ado manarimo sakadar untuk kabalanjo Pambali sampo Ito yo de nalaira mayo Odayo tanya labado Kotira tamiyo namu apanjang tantu de nan bajelo jelo Ayelo naniyo la kadipun tadian biasa kadaryo tapaguno lagu salmon lagu nan memang mahibo-hibo Ayola sini tuan jan mola berpulang iyo kanang kuaso Alena bola de alabum nyukan lainan nurangai kinang juwo iyo ayam ala de kantalo Dinalai dengan lasuaro lambe nikaya juo adi mata sanang pinonton basamu maalu hunyo kita saring basuh Jarang matamu ditampenako Yola. Malam kini sudah lenyap Ale marapulai Joana daro Ala balansur Laisa hari catur Dek lai pandai banginya air licin juga tanpa derurang ala tak tadi kabadan diriku malinoi Dan diri Nietong bulu disabui pasangan laki dia tekudu bare joringan bare lojo hari ke hari nanden tangguangkan Anjito disabui kayo de orang Mapinggan me bacawan pera Oh bacawan nyopera Kaswata baba gero galang Maninya kaco taraliga dieng Onde damalina Didaya kapan Arjuna nangko Siang tak sanang malam tak seso Odungan hati mago Nan bagu baju Alaka mungkin kurang disiko mampi aja di sumando Oh badan sapan
pun Jawab kusui Musim pabilon Tak salah senyor Pernah selesai Harilah sanyor Lubuan garut Kurang panjang Pernah selesai Harilah sanyor Lubuan garut Kurang panjang malam kini dingin makin lada terasa. Mari to tandakan, to tandakan. Oi kan kita lada nyawa kita. Lada kami semua tukang curi to. Di sana lada bakanda. Bahiram maju lada nyoju. Aku belum mandi tak tuntuan tapi masih lah juga tak tuntuan. Sudah mandi tak tuntuan tak tahu diuntuan pasti eo sekali. Kalau orang lama di hari kota tuntuan atau apa aku banan tahu diuntuan. Tapi kalau langsung hidup tak tuntuan astagfirullah baunya. Kalau ini yang lewat aku yang nyanyi. Kalau ganda yang lewat aku cuacanya. Tapi kalau mantan kami yang lewat langsung aku aja kode. Halo. Iya itulah bunyinya lah dari kami berdua. Sekitar lah dari hiburan lah pada malam lah kini aku. Selalu dari sakit lah kalau kami lah kaya you. Kini malam kerancan. Baru mengarit lalarui jua lalarui malam sekarang aku. Tambah seru maalun kita sari basuh dalam batamu di kampenaku panjang ikon namanya ajibana hai lagu nan lamo cari nan lain usala denai aku kabasaku rasul dan mungkin kerana kita bedonya lagi umpamu si cincin name naik konyo loyangan biasa bola kita berjale apa domanya cari dan lain usala denai
Dia le. Ajar membesarkanmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Oh dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Hai manusia yang melahirkan dan membesarkanmu, dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Karena hidupnya murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada binimu, lebih sayanglah pada mamamu. Oh bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bila kau takut pada binimu, lebih takutlah pada amamu. Bukannya gunung tempat kau meminta, tempat kau menghibah. Bukanlah lautan tempat engkau memuja. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibu juga. Dari kamilan madu tanggal kulita iyola tibo parwa iyola bacucuran leta bila lagi dado iyola kapocuan ni bao do ala de baselo. Katakan lekari karena dengan kita yo langki sola orang bari lekabar namo telah telah samu ayo ananca lagu nasero atau jula sila tak jodoh.
Simaklah simabana sekarang kau naklah kami sabui nak kami baca. Bawa pulang debari soal darinya. Kalau orang rumah usah dikadukan pulang. Sampai tahu orang rumah lagi baik tu. Kalau bunyinya dari kami nabado. Akati pala mandi lagu tiga pala mengato. Lagi kata rapati panju lagi kato. Jelai ko laga isur badan iyo lagu tu. Kadang-kadang kenapa sekarang kini nangko. Iyo badan la saki la mencari la ina talo. Jelai ko lada bunyinya dari kami nabado. Anak buku sikala di la manuru jalla kasura. Awa buru binilah lari. Aroko baganti judaunana. Dia tahan nang pit. Aduh. Tidak teli na yun deh. Bah. Tidak teli na yun. Gila mo, nyuruhin kepandem pa bu. Mungkin malam mungkin nampak dia pak. Lalu kecil pak. Hah? Lalu kecil. Yo.